Radio 7 Toronto od poniedziałku do piątku od 6 do 9 rano, a w sieci internet 24 godziny na dobę ze strony radio7toronto.com. Zubi, zubi, zubi. A w kalendarium muzycznym dzisiaj urodziny, a co idzie dalej za tym, sylwetka wokalisty, który uchodzi za jednego z najlepszych, jeśli nie najlepszy, towar eksportowy Kanady w dziedzinie rozrywki. Another summer day has come and gone away. In Paris or Rome, but I wanna go home. Państwo pewnie wiedzą, kto to, ale zacznijmy od tego, że takich towarów eksportowych Kanada miała wiele. Pierwszym na skalę światową był Libańczyk z pochodzenia Paul Anka. Jak na razie chyba najsłynniejszy Libańczyk w Kanadzie, urodzony tutaj zresztą w Ottawie. W latach 60. Paul Anka był gwiazdą światowego zasięgu i nawet wystąpił w Polsce. W Polsce, a raczej w siermiężnym PRL-u, powinniśmy powiedzieć. Później ambasadorów kanadyjskiej piosenki było naprawdę wielu, ale tą największą, jeśli chodzi o solistki, to była i jest do dzisiaj Céline Dion. A jeśli chodzi o solistów, to bez wątpienia Bryan Adams, ciągle czynny, ale już nie tak aktywny, bo dzisiaj woli fotografowanie innych niż występy, mimo to wciąż występuje. Wcześnie dwaj najpopularniejsi śpiewający Kanadyjczycy to Drake, czarny raper pół pochodzenia żydowskiego, oraz niedościgniony ostatnio zdobywca muzycznych trofeów, supergwiazdor, jakim stał się nagle The Weeknd. Urodzony w Toronto w rodzinie imigrantów z Etiopii. I teraz, kiedy już wymieniliśmy tych wszystkich najważniejszych kanadyjskich ambasadorów rozrywki, to wracamy do tego wspomnianego na wstępie ambasadora, którym jest pan obchodzący dzisiaj swoje urodziny w roku 75. Jest to pan Michael Bublé. Another summer day has come and gone away. In Paris or Rome, but I wanna go home. Mimo zasadniczo młodego wieku, Michael Bublé zdążył już nagrać duety z każdą z wcześniej wymienionych megagwiazd, no prawie z każdą, i jeszcze z 30 innymi, no bo jemu się nie odmawia. A to jest duet z Nelly Furtado. Tell me when will you be mine? Tell me quando, quando, quando. We can share a love divine. Please don't make me wait again. When will you say yes to me? When will you say yes to me? Tell me quando, quando, quando. Tell me quando, quando, quando. You
happiness to me. You mean happiness to me. Oh my love, please tell me when. Michael Bublé urodził się w Kolumbii Brytyjskiej i był najstarszym z czwórki dzieci państwa Bublé. Ojciec był rybakiem, łowił łososie. Bardzo oryginalny i ciepły głos Michaela odkryto, gdy miał już 13 lat, podczas rodzinnego śpiewania kolęd. A podobno odkąd miał 2 latka, to sypiał z Biblią pod poduszką i co noc modlił się, aby mógł zostać sławnym piosenkarzem. Wiara przenosi góry, również wiara w siebie. Z talentem małego chłopca postanowiono coś zrobić. Konkretnie postanowił to zrobić dziadek, imigrant z Włoch. No i tak się zaczęło. Dziadek miał jeszcze kolekcję płyt jazzowych, więc wyjaśnia to, skąd te ciągotki Michaela Bublé w kierunku jazzu. No, w kierunku jazzowych nastrojów przynajmniej. Proszę uważać, dziadkowie, co pokazujecie wnukom i co z nimi śpiewacie, bo to może mieć dla nich przełomowy wpływ, inspiracja na całe życie. Michael Bublé wygrywał po drodze mnóstwo różnych konkursów, aż wszyscy jasno dostrzegli, że nie ma co czekać, że tu trzeba nagrać jakąś płytę. A jednocześnie, bo to nie jest tak, proszę Państwa, że wystarczy mieć talent, jeszcze potrzebny jest łut szczęścia. Nieodzowny jest nawet ten łut szczęścia. No więc Michael Bublé otrzymał zaproszenie od premiera Kanady, Mulroney'a, żeby zaśpiewał na weselu jego córki i chyba tę właśnie piosenkę. You can dance. Every dance with the guy who gives you the eye, let him hold you tight. You can smile, every smile for the man who held your hand beneath the pale moonlight. But don't forget who's taking you home and in whose arms you're gonna be. So darling, save the last dance for me. No i to był właśnie ten wspomniany łut szczęścia, bo odkąd zaśpiewał tę piosenkę, odkąd wystąpił na tym weselu, odtąd sprawy potoczyły się szybciej, a potem to już tylko nieustające pasmo sukcesów, deszcz nagród i no wielka sława, to już nie był żart, że sparafrazuję Straussa. Baby, don't you know I love you so? Can't you feel it when we touch? I will never, never let you go. I love you oh so much. A w tym nagraniu Michael Bublé jest bardziej Presleyowski niż sam Presley. Wise men say only fools. Ale mniejsza o to, bo to nagranie z kolei, które już trzeci raz dzisiaj zaczynamy, ma już kilkanaście lat, jakby to było wczoraj. Od niego się zaczęło. To nagranie sparaliżowało słuchaczy na świecie swoją urodą, a najbardziej Kanadyjczyków, bo uświadomili sobie, że mega gwiazda się im narodziła. Przepiękna ballada, Home, o tym, jak to jest z dala od domu, o tęsknocie do kobiety, co tam została. Bardzo prosta, taka podstawowa i pewnie dlatego taka piękna. To sukces tej ballady zwrócił na niego oczy całego świata. I've been keeping all the letters that I wrote to you. Each one in line too. And baby, how are you? Well, I would send them, but I know that it's just not enough. My words were cold and flat, and you deserve more than that.
Another aeroplane, another sunny place. I'm lucky, I know, but I wanna go home. I got to go home. A jeśli potrzebują Państwo pięknej płyty z kolędami po angielsku, to Michael Bublé jest niedościgniony. Jeśli chcecie słuchać jazzowych standardów w aranżach takich bliższych popu, to znowu on. Jeśli potrzebujecie przebojów z pogranicza popu i rocka, albo fajnych coverów, to również on będzie się nadawał idealnie. My life and time. I've sung a lot of songs. Bo Michael Bublé, wokalista, artysta niesłychanie uniwersalny, niesłychanie uzdolniony. No i najważniejsze, dobrze się go słucha. I've treated you unkindly, but girl, can't you see? There's no one more important to me, so darling, can't you please see through me? 'Cause we're alone now, and I'm singing my song for you. Michael Bublé, ambasador Kanady, jeszcze raz króciutko zaśpiewa nam z okazji tych swoich dzisiejszych urodzin. Baby, I get a little bit jealous, but how the hell can I help it when I'm thinking on you? Maybe I might get a little reckless, but you gotta expect that. What else can a boy do? My mama taught me how to share, but I be selfish and I don't care, 'cause I want you, I need you all for me. I don't want anybody loving my baby. Nobody, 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 nobody but me. I don't want anybody thinking just maybe. Nobody, nobody, nobody but me. And I know when you got a lovely lady, I might drive the boys crazy when she's looking so fine. Whoa, I know, no, no, no one ever would blame me. The only thing that could save me is just knowing you're mine. My papa told me once or twice, don't be cool, but don't be too nice, 'cause I want you, I need you all for me. 'Cause I don't want anybody loving my baby. Nobody, nobody, nobody but me. And I don't want anybody thinking just maybe. Nobody, nobody, nobody but me. Hey, we make beautiful music together. How you make my heart sing. Ruin to this, I want us to never be apart thing. Work of art thing, the way you pull me like a harp string. Every moment spent is worth it, that's the perfect part. See, I like whatever you like. We had to do right and do like two sovereign nations and try to unite. I'm proud of you like a treasure, you're the one I'm cherishing. Every other girl is really paling in comparison. I know I can be a bit jealous, but how the hell can I help it? I'm so in love with you. I don't want anybody.